Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ ди жагъуэщи, нэтыным и сезоным деж нэсащ, сезон етӏуанэм. Ауэ Тхьэм жиӏэмэ, мо иджыпсту нэщӏ мазэр къыхохьэ, абыми сынохъуэхъу. Псоми Тхьэм фи нэщӏри, фи нэмэзри псори къабыл Тхьэм ищӏ. Адэкӏи Тхьэм жиӏэмэ, мо мазитӏ дэкӏмэ, иджыри зэ сезон ещанэм щӏэддзэнщ Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, ди хьэщӏэр къэдгъэблэгъэну дыхуейт Тырку къэралым щыпсэу адыгэ тхакӏуэ Анкъэрэ къалэм щыӏэу ди хьэщӏэнущ ныщхьэбэ, ар къэдгъэблэгъэну дыхуейт. Бер Хьикмэт, къеблагъэ, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Фэри фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Нарт, упсэу, къеблэгъахэми сэлам схуахыж, фхузохыж. Уалейкум сэлам. Нтӏэ, къытхуэгъэгъу ди нэтын еплъхэм ди хьэщӏэ лъапӏэм, хьэщӏэ лъапӏэри тӏэкӏу пшыхьыр дгъэгуващ, интернет мыкӏуэрэ жауэ апхуэдэу дыхъуащ. Нтӏэ, ди нэтын еплъхэм мы нэтыныр занщӏэу эфиркэ ди Facebook напэкӏуэцӏым, адэкӏи YouTube-ми занщӏэу йокӏуэкӏ. Аращи, упщӏэ фиӏэу щытмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ, мыдей къэфтхи, фи упщӏэхэри деплъынщ. Нтӏэ, Хьикмэт, уи биографием деж щӏэддзэнут, къыджепӏэтэмэ, хэтхэ ущыщ, дэнэ ущыщ, къыщалъхуа щӏыпӏэри къыджепӏэтэмэ, ар псори ди гуапэ хъунт. Тэмам. Тырку къэралыгъуэм Адана вилайетым епха къалэ цӏыкӏу щыщ, къалэ цӏыкӏу пыщӏа Щӏэжыкъуейм сыкъыщыхъуащ. Бер Хьикмэтщ, Берхэ я Хьикмэтщ. Иужькӏэ деджащ, депщащ, пенсым дыкӏуащ, иджы утыку дитщ мыпхуэдэу, уи пащхьэ дитщ. Ура. Нтӏэ, уи къыщалъхуа щӏыпӏэр сытыт? Щӏэжыкъуей, къуажэу Щӏэжыкъуей. Щӏэжыкъуей, нтӏэ. Тэмэм. Ар адыгэ къуажэт? Адыгэ къуажэщ, нтӏэ. Къэрэ Адана, Адана. Адана къалэм епха къалэ цӏыкӏум пыщӏа зы къуажэщ, къалэ Щӏэжыкъуей адыгэкӏэ. Фӏы, фӏы дыдэ сопсэу. Нтӏэ, а къалэр мо къуажэм и адыгэхэр куэду дэсу щыту пӏэрэ, хьэмэрэ мащӏэ, хьэмэрэ дапхуэдэу щыт? Нэгъуэщӏ лъэпкъхэми я гъусэу щыпсэурэ? Къалэр пэжыжьэщ къуажэм. Къалэ цӏыкӏум дыпэгъунэгъущи, къалэ цӏыкӏури тырку къалэ цӏыкӏущ. Къуажэр адыгэ къуажэщ. Ноби мащӏэ дэсыжми, гъэмахуэм щекӏуэлӏэжу адыгэу мэпсэу, ауэ къыщӏэхъуахэр, къалэм къыщыхъуахэр тыркубзэкӏэщ зэрыпсалъэр. Дэ ди ныбжь, ди нэхъыщӏэхэри адыгэбзэкӏэ мэпсалъэ. Мыбы и нэгъужь къыщӏэхъуэр адыгэбзэкӏэ псалъэу щыӏэжкъым жыпӏэ хъунщ. Хьа. Ари гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, адэкӏи еджапӏэ, экол абыми къыщыбухауэ къыщӏэкӏынщ, хьэмэрэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэ укӏуауэ щыт. Сабиигъуэр абыми ущыпсэуащ. Дызэпха къалэ цӏыкӏум пэгъунэгъу зы къалэ цӏыкӏу Саимбейлы щыщӏэздзащ, Къайсэр Девели сыщеджащ курытым, итӏанэ Истамбул сыщеджащ, Анкъэрэ сыщеджащ, лисэ нэхъыщхьэм. Иужькӏэ офицеру дежьащ. Пенс къыщыкӏуэм щыгъуэ икӏэщӏыпӏэкӏэ сыкъыхэкӏыжащ. Адыгэбзэр си щхьэм кърикӏуэри, абы иужь ситщ алъандэрэ. Ари хъарзынэщ. Апхуэдэ лэжьыгъэ зэрыкъыхэпхар. Абыми сытепсэлъыхьын сыхуейт, ауэ абы и пӏэ къэсщтэнут мо еджапӏэ къыщыбухам нэужь, сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ къыхэпхыну уи гум хыхьэу къыхэпхар? Иджы дзэм сыщеджащ сэ лисэмрэ нэхъыщхьэм офицеру сылэжьащ. Иужькӏэ пенс къыщыкӏуэм сыхэкӏыжащ. Нтӏэ, гурыӏуэгъуэщ. Абым ущеджар әдебиет нэгъуэщӏыбзэхэм ара хьэмэрэ сытыбзэ нэхъ къыхэпхауэ щытат еджэну? Французыбзэщ. Лисэр тӏэкӏу деми колледж хуэдэти, лисэр фӏыуэ дыщеджащ, ауэ нэхъыщхьэм ахуэдизу бзэри лъэщу ирагъэджакъым, ауэ лисэ французыбзэщ тщӏэр, икӏэщӏыпӏэкӏэ жыпӏэмэ. Иужькӏэ колледж хъуащ, ди зэманым тӏэкӏу ныкъуэ колледж хуэдэт. Грамматикэр абы папщӏэ фӏыуэ дощӏэ. Дэ ди зэманыгъуэм щрагъаджэ системэр арати, грамматикэр дыщыгъуазэщ грамматикэм. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, адэкӏи уэ адыгэ тхакӏуэщ, адыгэбзэкӏэ тхылъ къыдэбгъэкӏащ, зы ӏэщӏагъэ, яни лэжьыгъэ ебгъэкӏуэкӏуащ, щӏэныгъэ лэжьыгъэ ебгъэкӏуэкӏуащ адыгэбзэм теухуауэ. Ар дапхуэдэу зэрыщӏэбдзар, сыт хуэдэ мотив жыпӏэмэ, сыт хуэдэ гупсысэ? Сэ иджы езым тхакӏуэу зыслъытэкъым. Сэ сылъыхъуэт адыгэбзэ фӏыуэ зэзгъэщӏэну, абы ипэ философие, логикэ, теориехэм теухуауэ, арт теорием теухуауэ седжэ сепщэти, зы лъабжьэ сиӏэу къыщӏэкӏынт. Дауэми, адыгэбзэкӏэ адыгэбзэр фӏыуэ уэршэру, уэрсэру зэзгъэщӏэн си гугъэт. Тӏанэ апхуэдэу хэкум и гъуэгури щыӏухым щыгъуэ сыкӏуэри абдей зыщысплъыхьащ. Тхылъ куэди къэсхьащ седжэн жысӏэу, еджэкӏэ иджыри сымыщӏэу. Ауэрэ алфавит къэсхьам сеплъурэ зэзгъэщӏауэ къыщӏэкӏащ хьэрфхэр еджэкӏэр. Тхылъхэм седжэри мазитӏ-щы апхуэдэу блэкӏащ. Иужькӏэ тхылъхэм седжами, къызгурыӏуами, кӏуэ пэтрэ еджэкӏэр ужьу щӏидзами, си адыгэбзэр лъэщ хъуатэкъым сэркӏэ. Си адыгэбзэр лъэщ хъуатэкъым щыжысӏэкӏэ, сэ къуажэм сыцӏыкӏуу сыкъыдэкӏыу гъэмахуэм школ нэужьым сыкӏуэми, сыкъыдэкӏауэ сызэрыщытым папщӏэ си сэ сщӏэрэ си щӏалэгъуэр къуажэм щыземыкӏуам папщӏэ тӏэкӏу мащӏэщ си адыгэбзэ, практикэр мащӏэщ си мыхъуми. Фӏыуэ зэзгъэщӏэн жысӏэу апхуэдэу си гугъэт. Тӏанэ сытми а тхылъхэм мо бгъущӏрэ им хэкум сыкӏуэри, апхуэдэу бгъущӏрэ и гъэмахуэм сыкӏуэри, гъатхэм сыкъэнауэ, бжьыхьэм сыкъэкӏуэжауэ, а тхылъхэми седжэу зы мазитӏ хуэдиз блэкӏа нэужь, мо си адыгэбзэр мыужьауэ щыслъытэм, мо тӏэкӏуи сезэша хуэдэти, тхылъхэм сеплъри, сэр-сэрурэ жысӏащ. Си адыгэбзэр ужьакъым, нтӏэ философиебзэкӏэ зы упщӏэ стынщ адыгэбзэм теухуауэ, жысӏэри. Сыт философие бзэ философие упщӏэ нэхъыщхьэм ящыщыр? Цӏыху. Сыт мы цӏыхур? Цӏыхур сыт? Жысӏэри сеупщӏащ бзэм. Бзэм сыщеупщӏым экоуэ сэ езым джэрпэджэжу къысхуэкӏуэжащ. Цӏыхур зы цӏыхуращ, жери. Апщыгъуэм щыщӏэдзауэ занщӏэу философие сщӏэ псори хуэм-хуэмурэ зэхъуэкӏыу щӏидзащ. Зы философиебзэ къэзгъуэтауэ слъытащ сэ. Икӏи апхуэдэщ ноби сызэреплъыр. Иджы цӏыхур зы цӏыхуращ жыпӏэм щыгъуэ, мыр зы слогану жыпӏэныр гугъукъым. Тыншщ, ауэ и абдей сэ къызгурыӏуаращ ӏуэхур. Цӏыху жи, цӏыхум и инфинитив формэр, инфинитив формэр цӏыхун глагол мэхъу. Нтӏэ абы папщӏэщ цӏыхур зы цӏыхуращ щыжысӏар. Иджы цӏыхум и щыӏэгъуэр и цӏыхуным и функцэр, цӏыхум и щыӏэгъуэм и функцэр цӏыхунрауэ къредзыжыр. Абы къыщӏэздзащ сытми. Тӏанэ абы къыщымыну макъхэм сынэсащ. Цӏыху, цӏыху щыжиӏэм щыгъуэ цӏыху сыт? Иджы щхьэжу псалъэр зэпкърыпшмэ, ущыуэнкӏи хъунущ, ауэ сэ икӏи зэзгъапщурэ ху кӏэух цӏыкӏэ къежьэ псалъэ, цӏы пэщӏэдзэ псалъэ хуэдэурэ зэзгъапщурэ зы зыгуэрхэр къызгурыӏуэу щӏидзащ. Сытми, мо щыӏэгъуэ ужьыгъуэм и ухыпӏэ мыщыӏэм, щымыӏэм къыпэщыт позицэр зиӏэ цӏыхур, цӏыхур мо къызыхэхъукӏа щыӏэгъуэм, къызыхэужьыкӏа щыӏэгъуэр къызгурыӏуэ ар зы цӏыхурауэ къыщӏедзыжыр. Гъэщӏэгъуэныр аращ. Гъэщӏэгъуэн дыдэщ ари, ар псалъэ куу солъытэ. Псалъэм къыщымыну макъхэм сыхыхьа хъуащ, итӏанэ макъхэм сыхыхьа хъуащ жысӏэкӏэ, икӏи зэгъэпщэныгъэкӏэ, икӏи макъхэм щхьэж езым метафизикэу сыхыхьа хъуащ. Метафизикэу теджрубэ сщӏащ, метафизикэу эссе къысхуэхъуащ макъхэр. Иджы а мэгъэ илъэс 90 мэхъу япэрей тхылъ, глагол тхылъ хуэдэу зи цӏэр Fiiller kitabı къыщыдэкӏари, абдей абы еджахэм си гугъэм къагурыӏуэну къыщӏэкӏынущ абы макъхэм я метафизикым сызэрыхыхьар. Макъхэр онтологиеу, онтологиеу къызэрызгурыӏуар, зэрызыхэсщӏар абдей си гугъэм къыхощыр. Ауэ онтологиеу ухыхьэу къыбгурыӏуэр уэ уи фӏэщ зыпщӏыжращ. Ауэ ар абы философие тепщӏыхьынщ, абы метафизикэ текстхэр къыхэбгъэкӏынщ, ауэ ар ар бзэщӏэныгъэм, езы бзэр джыным апхуэдизу щхьэпэ къыхуэхъункъым. Уэ мотиве уищӏын мыхъумэ, Ар щхьэпэшхуэ къыхуэхъункъым. Абы папщӏэ абы къыщымынэу мы бзэм езым и щӏэныгъэм сыхыхьащ. Ари япэрауэ глаголхэр зэрылажьэхэр утыку къисхьурэ ӏэрытхыу куэдрэ сытелэжьыхьащ. Иужькӏэ япэрей тхылъри глаголхэм теухуауэ. Ари ауэ глагол нэхърэ нэхъ мо утыку ит философиемрэ адыгэбзэм теухуауэ полемик, полемикэ тесщӏыхьащ тхылъым. А глаголхэри мащӏэу етӏуанэ ӏыхьэу къыхэзгъэща къудейщ. И кӏэм нэгъунэ гулъытэ хуэзыщӏахэри ихьакъым глаголхэм. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, бзэм езым щӏэныгъэу зэрылажьэм теухуауэ е сызэрыхыхьа щӏыкӏэ хъуар глаголхэм теухуащ. Ари гъэщӏэгъуэн дыдэщ, си къуэш лъапӏэр. Арэзы къыпхуохъу мы лэжьыгъэ дахэ зэребгъэкӏуэкӏыр. Адэкӏэ сыноупщӏынут, мо адыгэбзэр философие куэду хыхьэу щыт, араӏэ? Yani Нтӏэ. Иджы ӏэмэпсымэм и цӏэхэр сытми Нтӏэ. и цӏэ уеплъмэ, зы Нтӏэ. философие иӏэс. Ар сыт хуэдэ, сыт, Нтӏэ. дэнэ Нтӏэ, къикӏа? куэду жысӏэнщ, нтӏэ. Иджы адыгэбзэр макъыбзэщ. Зэрыжытӏам зы щхьэусыгъуэфӏ иӏэщ. Иджы япэрауэ дэтхэнэ зы бзэри макъкӏэщ зэрыухуар. Нтӏэ, цӏыху жыхуэтӏэм е цӏыху пэлъытэ хьэм хьэуэ зыфӏищыжакъэ ипэкӏэ, цӏыхум ипэ, макъ къызэрыхиӏуу щӏидзам къыщӏидзауэ жыпӏэ хъунущ псалъэбзэр. Нтӏэ, макъыр а щыӏэм зэрыужьым и зы ӏэмалыгъуэу, и зы лъэкӏыныгъэу утыку къохьэ. Щыӏэгъуэ ужьыгъуэм и зы лъэкӏыныгъэу утыку къихьэм и мыхьэнэр а зэрыужь къызэрыӏум теухуащ. Физикымрэ мыхьэнэр зэтохуэр. Иджы мыр дэтхэнэ зы бзэри зы макъыр къызыхиӏум, къызэриӏум къыщӏидзу ухуа щхьэ, нобэ къыздэс дэтхэнэ зы бзэри мы архивыр ихъумауэ, мы архивыр зэрихьэу щыткъым. Сыт хъуар? Зы и макъыр макъкӏэ зэрыухуэмрэ псалъэ зэрыхъуа зэхуакур, псалъэпкъ утыку къызэрихьа зэхуакур фӏэкӏуэдауэ лъытапхъэщ бзэ куэдым, псалъэпкъыбзэ жыхуаӏэм. Ауэ макъыбзэ щыжыпӏэм деж мы цӏыху псалъэбзэм фӏэкӏуэда архивыр зиӏэрауэ лъытапхъэщ. Ар щыхъукӏи, нтӏэ, щыӏэгъуэм и ужьыгъуэу утыку къихьа макъхэр щыӏэгъуэ мыхьэнэ зиӏэу щыщыткӏэ, а нэхъ лъэщу философиебзэ мэхъу. Философиебзэ дэнэ къэна? Философиер онтологиеу, метафизикыу пщӏэф мэхъу. Метафизикыр ӏутхынщи, занщӏэу онтологикэ пщӏэф мэхъу. Мыбы теухуа щапхъэр мащӏэкъым. Ауэ щыхуей хъумэ, ахэри къэтхьынщ, ауэ дауи псалъэбзэр алъандэрэ къэкӏуащ. Зы зэманыгъуэм псалъэбзэр зэрыхъун хъуащ. Ари мывэ лъэхъанэхэм хуэзэу ялъытэ. Абы и нэужьыр а зэрыхъуа щӏыкӏэр зэмыхъуэкӏыу мащӏэу зэхъуэкӏыныгъэ е хэщӏыныгъэ е ужьыныгъэ къыхэхьурэ къагъуэгурыкӏуащ нобэ. Ари Иджы гъэщӏэгъуэнщ. Нтӏэ. мыпхуэдэ зы бзэм, мыпхуэдэ зы бзэм дэтхэнэ зы бзэр пэж гупсысэ куухэр зыхэлъщ, дэтхэнэ зы бзэм макъ лъабжьэ иӏэщ, макъкӏэ ухуащ. Ауэ я макъхэр дэтхэнэ зы бзэм систематикыу хэлэжьыхькъым. Макъыбзэ жыхуэтӏэм систематикыу хэлэжьыхьу арауэщ жытӏэр. Иджы адыгэбзэ щыжыпӏэм щыгъуэ макъыбзэкӏэ ухуа, а къызэрыхъуа оригиналу, онтологикыу къызэрыхъуа щӏыкӏэу ухуа псалъэхэри хэтщ адыгэбзэм, и нэхъыбапӏэр мыпхуэдэщ, ауэ иужькӏэ егъэщхьыныгъэу мыр и лъабжьэу мыбы къытехъукӏа псалъэхэри хэтщ, иужькӏэ егъэщхьыныгъэкӏэ ухуа псалъэр е зыпыщӏыжыныгъэкӏэ ухуа псалъэр. Псалъэм папщӏэ къэкъэн. Къэкъэн псалъэр сыт? Къэ, къэ, уэ ухуа псалъэми, а къэхэр макъыбзэ и къыхэракъым, нтӏэ зэхэпхым зэрыпыпщӏыжкӏэрэ фӏэпща зы цӏэщ е глаголыцӏэщ. Кӏэщӏу ар жытӏэр. Гурыӏуэгъуэ хъуа сщӏэкъым. Варихэр псалъэ дахэ дыдэщ, Хьикмэт. Ар зиӏэзану сыхущытщ сэ. Сыгугъубкэ ди еплъхэм ари ягъэщӏагъуэу щытщ. Мо Жэмыхъуэ Заур къитхар фи пщхьэщхьэфӏыгъуэ къитхри, итӏанэ гъэщӏэгъуэнщ къытепсэлъыхьыр апхуэдэу иритхащ. Ари си макъым хуэдэу жиӏэжу щытщ. Нтӏэ, ди нэтыным еплъхэм сэлам етхыжын хуейт. Ниуан Березегов. Сэлам алейкум, си къуэш. Гукэр Шынгул Цеха. Ари сэлам къыдихащ. Хьусейн Исенсип щхьэщхьэфӏыгъуэ къитхащ. Гукэр Адана тыркубзэкӏэ итхащ. Си къуажэгъущ, дызэкъуажэгъущ. Ари пшынауэ ӏэзэщ. Си къуажэ Тыркукӏэ и цӏэр. Нтӏэ, ар Туфанбейли. Туфанбейли къалэ цӏыкӏу, Къаяпынарри ди къуажэращ. Адыгэбзэкӏэ Щӏэжыкъуей. Нтӏэ, Халид Байкал Али фи пщхьэщхьэфӏыгъуэ сэлам гуапэ фызох. Махмуд Джанкурти сэлам гуапэ къыдихащ. Надир Ямач гуп махуэ пщи сэлам зохыжа. Неджми Атикин ари и анлар тыркубзэкӏэ итхащ. Джахид Аккан сэлам гуапэ. Актай Гокдениз сэлам алейкум хьэлай. Ари псоми сэлам къыуахыжу щытщ Махмуд Туман. Адэкӏэ зы упщӏэ щыӏэт Безир Забит. Макъ упщӏэ къыщӏэкӏынум, ауэ макъ къикӏ къритыр и лъабжьэ адыгэбзэ зригъащӏэ уи тхылъыр дигу ирихьащ. Абы ма зы упщӏэ иӏэщ Безир ари адэкӏэ хынщ, ауэ мо уи тхылъым щхьэкӏэ уи тхылъхэм сыт хуэдэ гупсысэ хэплъхьэм щыщ зы пычыгъуэ седжати, абым и гупсысэр квантум физикэмрэ адыгэбзэ макъымрэ псалъэхэм теухуэу сэрэ щэрэ абым теухуэу зыгуэр тхати, абым зи гупсысэр къэджыпэтэм, мо нэхъ фӏэфӏт апхуэдэу жыпӏэт. Сэ си ӏуэхур адыгэбзэращ, адыгэбзэм и макъхэр. хэм теухуащ, и псалъэхэм теухуащ мыхъумэ, квантум физикэр адыгэбзэкӏэ къэӏуэтэн си ӏуэхукъым. Си ӏуэхур квантум физикэкъым. Нтӏэ, си ӏуэхур адыгэбзэмрэ и псалъэхэмрэ и макъхэращ. Абы папщӏэ сэ абдей квантум физикэр къэсӏуатэу аракъым, ауэ сызыщыгъуазэм хуэдизкӏэ квантум физикэмрэ адыгэбзэм адыгэбзэр псалъэбзэм теухуауэ зэрызэтехуэращ. Сыт щхьэ? Иджы макрофизикэ щыӏэщ, микрофизикэ. Микрофизикэ жыхуэтӏэ зы лӏэужьыгъуэри квантум физикэращ. Макрофизикэр мо курыт еджапӏэхэм, лисэхэм дызыщедж физикэращ. Ньютон физикэращ псалъэм папщӏэ. Ауэ квантум физикэр зы лӏэщӏыгъуэ хъуауэ атомрэ атом лъабжьэ пкъыгъуэхэм я щыӏэкӏэм, я зэхущытыкӏэм, я хьэрэкэтхэм теухуащ. Ахэри дэтхэнэ зыгуэрым и лъабжьэри, дэтхэнэ зыгуэрэри атомкӏэрэ зэрыухуам папщӏэ, дэтхэнэ зыгуэрым и пэжыпӏэр, и лъабжьэр зэрылажьэр зэрылъытэ физикэщ. Физикэ щыпкъэщ, уеплъмэ, квантум физикэр. Лъабжьэм теухуауэ зэрыщытым папщӏэ, лъабжьэм хуэмыкӏуэ бзэр макъкӏэрэ ухуакъэ? Нтӏэ, макъкӏэрэ ухуами, макъым нэгъунэ мыкӏуэф псалъэпкъыбзэ бзэхэмрэ макъыбзэ жыхуэтӏэр зэбгъэпщэну ущыбгъэдыхьэм деж макъыбзэр квантум физикэ ебгъэпщэныр, адрейри макрофизикэм ебгъапщэу плъытэныр нэхъ игъуэщ, игъуэщ жыхуэсӏэу аращ. Иджы иджы абдей къэсхьа щапхъэм ущеплъым щыгъуэ гъэщӏэгъуэнщ. Иджы псалъэм папщӏэ хуабэ жыдоӏэ, хуабэ. Хуэбэ. Куэд хуэхъу. Сыт куэд хуэхъур? Энергиеращ куэд хуэхъур. Энергиер куэд зэрыхъум теухуа псалъэщ хуабэр. Гъэщӏэгъуэнкъэ? Иджы энергии къыхэщкъым е нэгъуэщӏи къыхэщкъым, икӏи мыр а нэхъ макъыбзэ щапхъэфӏхэм нэмыщӏ хуэдуи умылъытэми хъунущ хуабэр. Итӏанэ щӏыӏэ жи, щӏыӏэ. Ау. Иджы щӏыр щӏыр щӏыращ щӏыӏэр. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, космосыр утыку къихьу щызекӏуэм щыгъуэ атомхэр, сытхэр зэгухьу пкъыгъуэхэр къыщыкӏум щыгъуэ, а пкъыгъуэхэр щӏы лӏэужьыгъуэхэращ. Дунейри апхуэдэу зыгуэрэщ, ари зы пкъыгъуэ зэгухьа пкъыгъуэ лӏэужьыгъуэщ, щӏы лӏэужьыгъуэщ. Мыр космосыр зэрыупщӏыӏум елъытауэщ утыку къызэрихьар. Щӏы, щӏы, щӏыуэ, щӏыуэ зыгъэлъагъуэр щӏыӏэщ. Иджы мыр щӏым уеплъу щӏыр щӏыӏэщ, уэр хуабэ жыпӏэфынкъым, мо кхъухьлъатэкӏэ ущыдэкӏуейм щыгъуэ куэду щӏыӏэ сферхэм унос. Нтӏэ, дауэ щӏыр зэрыщӏыӏэр жыпӏэмэ, Ар космосым и къэхъуныгъэм зэрытеухуар наӏуэ къещӏ мыбы. Гурыӏуэгъуэ хъуа сщӏэкъым. Иджы дэтхэнэ зы элементыр езыр къызэрыхъуар а энергиер, космос энергиер зэрыупщӏыӏу зы увапӏэм теухуащ. Газу псалъэм папщӏэ а нэхъ хьэлъэр иужь дыдэ къэхъуарауэ лъытапхъэмэ, ари мыстращ, азот газ жыхуаӏэращ. Нтӏэ, мыстым де а тхыгъэм азот газым теухуауэ 1943 гъэм си гугъэм СОРН-ым зы экзибицэ щащӏащ алман физикхэм. Ари абде къыщеӏуатэ, иджы а атом, атом, иджы абсолют щӏыӏэгъуэм унэскъым, унэсыфкъым, жи. Ауэ ахэр нэсу иужькӏэ абы щыблэкӏахэри жаӏэр, абы блэкӏауи жаӏэ. Ар щыблэкӏым щыгъуи, абы аткӏэ щымыӏэжу хуабэ къэхъуауэ аращ зэралъытэр. Иужькӏи я гугъу ящӏу слъэгъуакъым ар зэ а гъэм интернетым сыхуэзауэ седжауэ щытти. Дауи, мыбыхэм теухуауэ а текстым мащӏэ къыщысӏуатэкъым, тез е хипотезу мащӏэ къыщысӏуатэкъым. Псори къэтӏуэтакъым. Аткэ Тимур алло, алло Тимур упщӏит хуэзэну жиӏэси зы упщӏэр дакъикъэм псори ауэ. Тэмэм. Зыхуэзгъэзэнут макъыбзэ концепционэр лингвистикэм и аксиомэу ялъытэ фонетик зэпымыу зэхъуэкӏыныгъэм пэщӏэмыувэу пӏэрэ? Къыбгурыӏуа упщӏэр хьэмэрэ? Иджы си гугъэм ипэкӏэ сыщыхыхьами къыхэзгъэщауэ щытат, фӏыуэ зэхэсхакъым и макъыр, ауэ макъыбзэ концепционэр щыжиӏэм щыгъуэ гурыӏуэгъуэщ. Макъыбзэ щыжысӏэкӏэ макъыр бзэм систематикыу зыхэлэжьыхь псалъэбзэр макъыбзэщ жысӏэу аращ. Макъхэр къызэрыхъуам физикрэ мыхьэнэр зэрытеухуауэ зэрыхэлэжьыхь жыхуэсӏэращ. Иджы ар щыжысӏэкӏэ а зы мыхьэнэ закъуэм, бзэм зэрыхыхьа а зы мыхьэнэ закъуэм къыщымынэу, бзэм щыхэлэжьыхькӏэ а мыхьэнэри мэбагъуэри, макъ куэдым мыхьэнэ марж ягъуэт я япэрей ут къызэрыхъуа мыхьэнэ купщӏэр иӏэжу. Абы мыхьэнэхэр мыхьэнэр мэбагъуэ, кӏэщӏу жыпӏэмэ. Итӏанэ макъыбзэр, мис адыгэбзэм макъыр псалъэу куэд хэтщи, нтӏэ абы папщӏэщ макъыбзэ жыпӏэныр пэжкъым. Макъ псалъэ зэрыхэтым, зэрыкуэдым папщӏэ макъыбзэкъым адыгэбзэр. Нтӏэ мы зэрытщӏам, зэрыжытӏам теухуауэ макъхэр систематикыу зэрытелэжьыхьым папщӏэщ адыгэбзэр макъыбзэщ щыжытӏэр. Ауэ пэжщ, зы макъыбзэм макъ псалъэ куэд хэтынущ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, макъхэр къэхъуу абыкӏэ бзэ, псалъэбзэ щыухуэм щыгъуэ япэ утыку къихьэну псалъэхэри макъ псалъэхэращи, абы папщӏэ макъ псалъэхэр куэду хэтщ, хэтынущ. Ауэ япэ алъандэрэ апщыгъуэм къэхъуа псалъэ дыдэхэр нобэ зэрыщыту хэту аракъым мыр щыжытӏэри. Дауи, мы концепционым, мы стилым зэрытетым папщӏэ, мы лъабжьэр зэримыгъэкӏуэдам папщӏэ, бзэр и кӏуэцӏкӏэ зэхъуэкӏми, мы и мыстыр, и макъыбзэ щӏыкӏэр, и лэжьэкӏэр зэрызэмыхъуэкӏым папщӏэ, макъыбзэ гуэрхэр, макъ псалъэ гуэрхэр хэкӏуэдыкӏми, иужькӏи а макъхэмкӏэ игъуэ псалъэхэр къегъэщӏыж. Тӏанэ макъ псалъэ псори япэ къэхъуа псалъэхэу лъытапхъэкъым. Иужькӏэ къэхъуа псалъэ, макъ псалъэхэри щыӏэщ. Псалъэм папщӏэ шы, шэн ӏуэхур зытехуа жиӏэу адыгэбзэм и лэжьэкӏэм шэ, э, шы жоуэ зы щӏыкӏэ иӏэщи, зы лэжьэкӏэ иӏэщи, шыр иужькӏэ къэхъуащ. Цӏыхум шыр зэрихуу, шэсу зэрихуу щыщӏидза нэужь шы фӏищащ. Выри ар дыдэщ. Псалъэм Ари папщӏэ, гъэщӏэгъуэн. ар иужькӏэщ къыщыхъуар. Макъ псалъэхэми макъыр бзэм хыхьэу щылажьэм дежкъым. Тӏанэ макъыбзэр икӏи а къыщыхъуам и лъабжьэр имыгъэкӏуэду щыкӏуатэм, зыгуэрхэр къиӏуэтэнкӏэ япэ къигъэхъуа макъхэр макъ псалъэщ икӏи зыгуэрхэр къиӏуэтэн папщӏэ, псалъэ иухуэн папщӏэ макъ куэд хуэныкъуэ мэхъу. Макъыр куэд щыхуэныкъуэм ипкъ зэриткӏи макъхэри мэбагъуэ. Макъыбзэм ноби макъыбзэу щыӏэ бзэхэм я макъхэр нэхъыбэу щӏыщытыр мыращ. Иджы адыгэбзэм уеплъмэ, а нэхъ макъ мащӏэр къэбэрдеибзэращ зыхэтыр, ауэ ари куэдри хамбжауэ дотхыф жари хамбжауэ хэтщ. Зы бзэм и макъхэр умытхауэ ар дауэ алфавит? Пэжкъэ? Иджы ахуэдэу дауи дотхыр жаӏэу ятх макъ, щхьэж макъхэри хэтщ. Тӏанэ зы хьэрфымкӏэ, зы тхыпкъымкӏэ ятха макъищ, макъиплӏ хуэдизхэри хэтщ. Зы хьэрфкӏэ тхауэ макъищ, макъиплӏу, щхьэжу макъищ, макъиплӏу, макъ зэхэжыхьауэ ирехъу, щхьэж макъыу ирехъу. Хэри щыӏэщ. Нтӏэ, уэ жыпӏам хуэдэу кӏахэ бзэ акцентыр нэхъ макъыбзэ нэхъ куэд яӏэу щыту пӏэрэ, хьэмэрэ дапхуэдэу щыт ӏуэхур? Иджы макъ куэд зиӏэр макъым теухуауэ оригиналу я макъхэр зыхъума бзэуэ лъытапхъэщ. Ауэ зыужьа бзэ щыжыпӏэм щыгъуэ, сэ зыужьа бзэ зэрыжысӏэмрэ мо щӏэныгъэм зэрыжиӏэр зэтехуэкъым. Яни солюцэр ӏув хъуа бзэ и хъарыр ӏув, ӏуву, ӏуву хъа бзэ зэрыжысӏэращ ар. Иджы къэбэрдеибзэм сэ адрей бзэхэм апхуэдизу сыщыгъуазэкъым, къызгуроӏуэ, ауэ къэбэрдеибзэращ зытелэжьыхьыр, къэбэрдеибзэм и макъхэращ щыгъуазэ сызыхуэхъуар, ауэ бзэхэр зы линием тету зыр зым къытехъукӏауэ хуэдэу щыткъым. Дэтхэнэ зы бзэр щхьэж езым езыращ. Иджы адыгэбзэ жыхуэтӏэр зы жыгыу плъытэмэ, дэтхэнэ зы диалект е мыстыр жьэрыпсалъэр абы и зы къудамэу лъытапхъэщ. Ауэ а къудамэм, псалъэм папщӏэ, абзэхыбзэ къудамэмрэ къэбэрдеибзэ къудамэр зэкӏэлъыкӏуэу, зыр зым къытехъукӏауэ, абы папщӏэ икӏи мобы макъ куэд зэрыхэтым папщӏэ ар нэхъ нэхъыжьу жыпӏэныр гугъущ, апхуэдэ зыгуэрэ щыӏэкъым. Иджы тӏанэ ар щыщымыӏэкӏэ, дэтхэнэ зы бзэм, дэтхэнэ зы диалектым и макъыбзэ лэжьэкӏэр езым хуэӏуауэ джын хуейщ. Кӏахэм щыжыпӏэм щыгъуэ, кӏахэм зы диалектыр базу къащтэри, адрейхэр ятхьэлащ. Къэбэрдейм зи мыхъуми, къэбэрдеибзэ жьэрыпсалъэхэр кӏуэда зы жьэрыпсалъэм техьами, къэбэрдеибзэр щыӏэщ, ауэ адрей бзэхэм зы бзэращ щыӏэр. Кӏахэбзэ жари ар абы шапсыгъыбзэ хэткъым, убыхыбзэ къысхуэгъэгъу, дауэ, абзэхыбзэ хэткъым, мэхъуэшыбзэ хэткъым. Иджы мы псори щхьэхуэ-щхьэхуэу диалект е жьэрыпсалъэщ. Ахэр, ахэм езым я къудамэр гъужауэ мо кӏахэ жаӏэу зы къудамэхэр зэгуагъэхьу зы къудамэ гуэрхэр тхьэлауэ солъытэр. Адэкӏи упщӏэ етӏуанэр Тимур, Ало Тимур етӏуанэ упщӏэр адыгэбзэ, адыгэ метабзэ ухуэным я япэ лъэбакъуэу сыт елъытэрэ тхьэмадэм? Иджы япэрауэ дызыхыхьа ӏуэхур нэдгъэсын хуейщ. Ар щынэдгъэсым щыгъуэ мыпхуэдэхэр езым зыкъигъэлъэгъунущ. Метабзэпхъу пщӏын, нэгъуэщӏ пщӏын, ахэр къыхэхъукӏын, апщыгъуэращ ар щыпщӏынур. Япэрауэ, адыгэбзэм дызыхыхьа зы псалъэм папщӏэ къэбэрдей диалектым икӏэ нэгъунэ дрикӏуэн хуейщ. Икӏэ нэгъунэ дрикӏуэн хуейщ щыжысӏэкӏэ, мыр икӏи гъуэгу кӏыхьщ. Иджы макъыбзэ щыжыпӏэм щыгъуэ зы ӏуэхушхуэ жыпӏэу аращ. Иджы сэ макъыбзэ си фӏэщ хъуащ макъыбзэу зэрыщытыр, ауэ макъыбзэу къыщӏэзмыдзын папщӏэ зи мыхъуми зы мазих хуэдиз сгъэкӏуэдащ си лэжьыгъэм. Макъыбзэу къыщӏэмыдзын папщӏэ мыр нормал бзэщӏэныгъэкӏэ джыфын папщӏэ иужь ситу, сыгупсысу, сеплъу, къэсхуту зы мазих хуэдиз сгъэкӏуащ, хъуакъым. Фӏэкӏыпӏэ имыӏэу зэрымакъыбзэр къабыл сщӏыри, аргуэру гъуэгу сытехьэжащ. Иджы макъыбзэ щыжыпӏэкӏэ, псалъэпкъыбзэщ европэбзэ. Абы къытехъукӏа бзэщӏэныгъэ, универсал бзэщӏэныгъэ жыхуаӏэр. Иджы макъыр, макъыр мыхьэнэуэ иӏэу зымылъытэ, дэнэ къэна? Псалъэпкъыр мыхьэнэ имыӏэу зымылъытэ, ар Аффикс, суффикскӏэрэ префикскӏэрэ лажьэу псалъэухам зы мыхьэнэ щигъуэтущ зэрилъытэр нобэрей ди утыку ит бзэщӏэныгъэм. Ауэ ар щыхъукӏэ адыгэбзэм теухуа, адыгэбзэм хуэфащэ щӏэныгъэ хъукъым. Абы и щхьэгъубжэм адыгэбзэм и макъыбзэр илъагъунукъым, илъагъукъым. Абы илъагъунур адыгэбзэм къыхыхьа хамэбзэхэр адыгэбзэм зэрыхэлэжьыхьым теухуа закъуэу лъытапхъэщ. Псалъэм папщӏэ, сакъ, сакъын, жыдоӏэкъэ сакъын, сакъыныгъэ, хуэсакъ, сакъ. Мис ар дэ тыркубзэм къыхэтхауэ жытӏэнщ, ауэ икӏи сакъ жыхуиӏэр sacré, секрет, секрет, псори зы лъабжьэщ мы псалъэр. Дауи, хамэбзэщ адыгэбзэм къыхыхьар. Иджы ар сакъ псалъэпкъыр префикс-суффикскӏэрэ лажьэу адыгэбзэм щызекӏуэращ псалъэпкъыбзэ, бзэр, псалъэр псалъэпкъыр префикс-суффикскӏэрэ лажьэу зылъытэ щӏэныгъэм илъытэнур. Адыгэбзэм и щӏэныгъэкъым. Ар щыхъукӏи адыгэбзэм адыгэбзэм комплекс кърет адыгэ цӏыхум. Мыгурыӏуэгъуэу, гъэщӏэгъуэну, зы стиль темыту, сыту апхуэдэу къыщӏедзыр а щхьэгъубжэмкӏэ ущеплъым деж. Адыгэбзэм бзэщӏэныгъэлӏ иӏэкъым. Адыгэбзэм бзэщӏэныгъэлӏ зэриӏэнур мы лэжьыгъэхэм телэжьыхьу телэжьыхьу ирикӏуэращ. Мы щӏэныгъэр, мы бзэр, мы бзэр макъыбзэу зылъытэу ар джа нэужьращ къыщыхъунур. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Иджыри упщӏэ щыӏэщ, Безыр Забит къихауэ. Пӏы, тӏы хьэрфхэм пыт хьэрфыр паупщӏу уеджа иужькӏэ псалъэхэм и макъыр зэрехъуэкӏ. Ар адыгэ хабзэм и тету ящӏрэ хьэмэрэ нэгъуэщӏ бзэм, хамэ хабзэм теухуауэ ягупсыса зы систем. Мис упщӏэ. А хьэрфым пытыр умытха иужькӏэ упщӏэ мэхъу. Иджы, тэмэм. Иджы Макъхэри къызэрыхъуа щӏыпӏэм елъытауэ гуп-гупщ. Псалъэм папщӏэ, пы, пӏы, бы мыхэр зы гупщ. Макъыр къызэрыӏум елъытауэ, къыкӏэлъыкӏуэ макъымкӏэ къызэрыӏум елъытауэ пы, пы щыхъу щыӏэщ, пӏы щыхъу щыӏэщ, бы щыхъу щыӏэщ. Зохъуэкӏыф. Ауэ а упщӏэм жиӏэр пӏыуэ къэӏун хуейуэ пыуэ ятхращ зи гугъу ищӏри, зэхуэдэкъым. Пыр макъыбзэм щыжытӏам хуэдэу зы зытеухуам тенгенс хуэхъу, темас хуэхъу, теӏэбапӏэ хуэхъу зы пунктэщ пым. Ар нэхъ щыбгъэбагъуэм щыгъуэ пэ мэхъу. Пӏыр мыпхуэдэу къекӏуэкӏым и кӏуэцӏым илъращ, мыпхуэдэу къыздекӏуэкӏ. къикӏыр зэрылъытэращ, пӏэ, пӏы, пӏэ. Быри мыбы и кӏуэцӏым къыщыхъу зэрелъытауэ ужьыгъуэ зыгъуэтращ бынри. Е быныр япӏращ, зэрелъыта, елъыта ужьыгъуэ зыгъуэтращ. Ум и у макъ ӏуэрым и макъ щэху вариантщ быр. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, ур макъыхъущ, мыр макъыбзщ, быр елъыта ужьыгъуэу. Мыпхуэдэ упщӏэ щыӏэщ, адыгэбзэм и лъабжьэр сыт акцент? Апхуэдэу жытӏэфыну пӏэрэ, хьэмэрэ адыгэбзэ псори зы адыгэбзэщ, и лъабжьэр зыщ? Дапхуэдэу щыт ӏуэхур? Иджы прото-адыгэбзэ жыпӏэ хъуну зы жыгым и лъабжьэм апхуэдэу плъытэфыну щытщ, пэжщ. Ауэ къудамэхэр зыр зым къытехъукӏауэ плъытэныр игъуэкъым. Ауэ, псалъэм папщӏэ, къэбэрдей къудамэм беслъэнейр къызэрытехъукӏар пэжкъэ? Мис ар беслъэнеибзэм и лъабжьэр къэбэрдеибзэ жыпӏэ хъунущ, ауэ сыт щыгъуэ? Иджы блэкӏа зэманыгъуэм алъандэрэ тӏури зохъуэкӏ. Зыр зым и лъабжьэрэ сэ сщӏэрэ къытехъукӏа жыпӏэфыну щытыжынкъым куэдыщу. А, нэхъ зэщхьынщ, ар нэгъуэщӏ. Ауэ зыр зым къытехъукӏа япэ адыгэбзэр, дэтхэнэ адыгэбзэра, адыгэбзэр къыбгурыӏуэн папщӏэ япэ кӏахэбзэр жыпӏэныр хьэдыгъуэдахэщ. Дэтхэнэ зы бзэр и дэтхэнэ зы бзэр зы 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 къэухьу езыр джын хуейщ, езыр адрей бзэх бзэм нэгъуэщӏ зы бзэм, нэгъуэщӏ зы диалектым хуэдизу лъапӏэщ. Зым елъытауэ адрейр пудкъым. Жысӏэр аращ. Ауэ я щӏэныгъэ утыку къилъхьэн хуейщ, телэжьыхьын хуейщ. Нтӏэ, упсэу. Адэкӏэ нэгъуэщӏ упщӏэ сиӏэт, ди нэтыным еплъхэм апхуэдэ упщӏэ къыдатащ. Уи тхылъхэр дэнэ къагъуэтыфыну пӏэрэ, дэнэ яджыфыну, дэнэ къагъуэтывмэ? Иджы тедзауэ тхылъиплӏ щыӏэщ. Тхылъ тедзапӏэм физикэу тедзауэ къыдэкӏауэ. Зыр макъыбзэщи, ар адыгэбзэ защӏэщ, адрейхэм я щапхъэхэр адыгэбзэщ, езыр къызэрыӏуатэр тыркубзэщ. Ахэр, дауи, мы къыдэкӏахэри иужькӏэ къыдэмыкӏами, темыдзами, интернетым идзахэри веб-сайтым итщ. Бер Хикмет жыпӏэу Гугълым ущылъыхъуэм щыгъуэ, цӏыкӏукӏэ Бер Хикмет жыпӏэу Гугълым ущылъыхъуэм деж, мис къикӏащи, щыбгъуэтэнщ. Псори абдей итщ тхылъхэм, лэжьыгъэхэм. Иджы мыри къыпыжысӏэжынщ нтӏэ. Адыгэбзэр, макъыбзэр къыдэкӏа, ар зы хыхьэгъуэщ, ар зы езы адыгэбзэмкӏэ, адыгэбзэ защӏэмкӏэ къызэрыӏуэтам папщӏи зы пщӏэ иӏэщ, жысӏэнщ. Ауэ и кӏэм нэгъунэ дыхэмылэжьыхьа зыгуэрхэр тщӏэурэ а зэрыхуэдэу къызэтена куэд хэтщ макъыбзэм. Иджы нэхъ куу хъуатэмэ, нэхъ еджэгъуей хъунути, абы папщӏэ еджэгъуафӏэ хъун папщӏэ апхуэдэу къыдэкӏащ. Иджы Гупсысэ къэзыӏуатэ философием щызекӏуэ зы бзэу зэрыщытым, зы бзэу зэрыщымытым папщӏэ адыгэбзэр мыпхуэдэ текстхэр еджакӏуэр зэмыса текст зэрыхъум папщӏэ еджэгъуей хуэдэщ. Ауэ адыгэбзэ зыщӏэ дэтхэнэ зы цӏыхум хуиту зэреджэну и пщӏэр ищӏэн папщӏэ е хыхьэн хуейщ абы, е зы философие, гупсысэ, логие, лъабжьэ, щӏэныгъэ иӏэн хуейщ, нэхъ хуиту къыгурыӏуэн папщӏэ, пэжыр жыпӏэмэ. Иджы мыхэр тха нэужь, гурыӏуэгъуэ зэрымыхъуар куэдыр сэ гу лъыстащ гурыӏуэгъуэ зэрымыхъуам. Итӏанэ мы адыгэбзэ макъыбзэм гупсысэу итхэм итхэм иужь итхэр нэхъ лъапӏэу къащыхъу хъуащ. Сэ гупсысэ къэсӏуэтэнумэ, нэгъуэщӏ тхылъ стхынт, иджыри гупсысэ къэсӏуэтэным сынэсакъым. Мы бзэр и щӏэныгъэкӏэ, и сыткӏэ, и дэтхэнэ зы лъэныкъуэмкӏэ утыку къихьа нэужьращ ар дэ дыщымыу тщӏэуэ гупсысэ щытӏуэтэфынур, философие щытщӏэфынур. Философие щӏэным сыдихьэхыу щытащ, ауэ сэ иджы мыр ущеплъым щыгъуэ иужь къизгъэнащ ар. Икӏи мы гурыӏуэгъуэ зэрымыхъуам езым и щӏэныгъэм телэжьыхьын нэхърэ псалъэ гуэрхэм иужь ихьу, гупсысэ гуэрхэм дихьэхыр нэхъыбэу зэрыщытым папщӏэ къытезгъэзэжри зы тхылъ серие иужь сихьащ. Мис ари ещанэр тедзауэ щытщ, еплӏанэр, етхуанэр сӏыгъщ. Иджы сыт абы и цӏэр? Веб-сайтым зэритщи, адыгэбзэ, зы, тӏу, щы, сыт макъхэр къызэрыхъурэ макъ лъабжьэкӏэ бзэр зэрыухуарэ зэрылажьэм теухуа тхылъ жыӏэу зы цӏэ иӏэщ, адыгэбзэ зы, тӏу. Иджы мыбы япэрэр хыхьэпӏэщ, полемикщ, ауэ икӏи макъхэм аргуэру хэплъэжыхьа ӏыхьэ иӏэщи, ар бзэщӏэныгъэм теухуауэ лъапӏэщ. Ар адыгэбзэ макъыбзэм щытлъыта макъ зэкӏэлъхьэужьыкӏэм теухуакъыми, макъ къэхъукӏэм нэхъ теухуащ. Хуейуэ щытмэ, ари аргуэру къэсӏуэтэжынщ. Етӏуанэр адыгэбзэ макъыбзэм псалъэхэр зэрызэпкърихым гурыщхъуэ тещӏыхьыжынрэ хэплъэжынрэ нэгъуэщӏ мыхъуфыну пӏэрэ? Рэ аргуэру апщыгъуэм дымыукъуэдия тхыгъэ гуэрхэри ихьа зы томщ. Ещанэр псалъэ конструктурэм теухуащ, псалъэ архитекторием жысӏэн, сытми псалъэ зэпкърыувэкӏэм теухуащ. Ауэ ари тӏэкӏу щапхъэхэр зы ӏыхьэм зэрытелэмылэжьыхьым папщӏэ тӏэкӏу абстракту къэнауэ е узэныкъуэкъун хуейуэ къэнауэ лъытапхъэщи, иджы нэхъ ӏупщӏхэм, нэхъ абсолютхэм теухуауэ бзэ зэпкърыувэкӏэм сыкъынэсащ. Сытым мы бзэщӏэныгъэм теухуа лэжьыгъэм сыщыхыхьам глаголхэм теухуа лэжьыгъэ жыхуэсӏэм аргуэру сыхыхьа хъуащи, икӏэ нэгъунэ глаголхэр мыбдей зыгурыдгъэӏуэнущ. Глаголхэр зэрыухуэр, инфитив, инфинитив глагол формэу зэрыухуэр, тӏанэ мыр еплӏанэ тхылъым, етхуанэ тхылъми мыхэр зэрылажьэр, я лэжьэкӏэр, ит зэман, сэ сщӏэрэ блэкӏа зэман е нэгъуэщӏхэр, итӏанэ глаголхэр гуп зэрыщӏхэр, классификацэхэр сытхэр еплӏанэм итщ, итынущ. Ари Тхьэм жиӏэмэ, тӏэкӏу хуэму докӏуэ, ауэ мы гъэ къыдэкӏынщ. Тхьэм жиӏэмэ, ари фӏыт Ари къыдэгъэкӏуу щытмэ. интернетым иддзэнущ абдей. Хъарзынэ. Нтӏэ, мы слайд дыдэм ар Хьикмэт и тхылъхэр, и лэжьыгъэ дахэхэр псори къэбгъуэтыфынущ, Тхьэм жиӏэмэ. Адэкӏи мо ди нэтыныр ди жагъуэщи, и кӏэм деж нос, ауэ иужьрей упщӏэм уэ жыпӏа къыщӏэкӏынщ уэ иджыпсту мо лэжьыгъэ къакӏуэну зэманым сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэ? Ауэ абы къищынэмыщӏауэ сыт хуэдэ мурад иджы уиӏэу уи гум хэлъхэр? Иджы цӏыхур зы цӏыхуращ щыжиӏам щыгъуэ мы къэунэхуа ӏуэхум сэ си гъащӏэр зэрихьынур къызгурыӏуат. Мыр гъуэгу кӏыхьу зэрыщытыр, сэ си гъащӏэр ирикӏуу сызэрылэжьэнур къызгурыӏуат, ауэ сэркӏи зэрызэфӏэмыкӏынур ар дыдэу къызгурыӏуат. Иджы апщыгъуэм сэ си, сыт жытӏэн, ди интересэр философие, логие сытхэрати, философием дыхыхьэнути, мыхэр мыхъуу абы ухыхьэныр философие игъуэ нэмыс хъунут адыгэбзэм хуэфащэу теухуауэ. Ауэ игъуэ нэмыс жысӏэкӏэ адыгэбзэм теухуауэ мыхъумэ, иджыри занщӏэу ухыхьэу а нэхъ философие текст дэгъуэр утыку къиплъхьэфынущ. Бзэм апхуэдэ ӏэмалыгъуэ къыует. Иджы пщӏэрэ? Щӏын, щӏэн. Пщӏыращ пщӏэнури, пщӏэращ пщӏынур. Пщӏыуэ щытри, пщӏыуэ щытри щӏэнращ, ауэ абы къыуит щӏэныр, щӏэныгъэри сыт? Щӏэнращ, щӏэн, щӏэн. Глаголитӏ зыр практикэу пщӏы, адрейр щхьэкӏэ къыбгурыӏуэ глагол, ар зэрыпщӏэ глагол. Пщӏыращ пщӏэнур, пщӏэри пщӏынущ. Иджы мыр бзэм темыухуауэ зы спекулятив, спекулятив философиеу птхамэ, философиеу укъыхахат. Ауэ мыпхуэдэ куэдщ, адыгэбзэр мыпхуэдэу зэпкърыуващ. Философиер тынш адыгэбзэкӏэ. Ауэ езым хуэфащэ икӏэ нэгъунэ дуней гупсысэм, дуней логием, дуней философием и бжьыпэр зыӏыгъыну къэкӏуэну адыгэм папщӏэ мы и щӏэныгъэм телэжьыхьын хуейщ. Иджы щӏэныгъэм телэжьыхьын хуейщ жысӏэкӏэ, макъыбзэ щыжыпӏэм ӏуэху гугъу хыхьауэ жызоӏэкъэ, иджы псори, щапхъэ псори къэсхьу сыхэкӏыжу фыфӏэмыщӏ. Псалъэм папщӏэ, иджы сызытелэжьыхь глаголхэр къызэрыхъу тӏанэ инфинитив формэу зэрылъытэм теухуауэ. Иджы ахуэдизу куэду зеубгъури, дэтхэнэ зы къудамэм щыщ дэтхэнэ зы Глаголым езым и лэжьэкӏэж иӏэщ. Сыт щхьэ? И макъхэм теухуауэ икӏи дэтхэнэ зы мыс зы псалъэр уникщ. Уникщ. А зэрыухуа макъхэм теухуауэ. Ауэ икӏи макъыр мыхьэнэбэщи, зы псалъэри мыхьэнэбэ мэхъу, зы глаголри ар дыдэу. Нтӏэ, мы псоми я лэжьэкӏэр зэщхьэщокӏ. Псалъэм папщӏэ, сын, сос, бос. Икӏи уэ узэрысри елъытэ, икӏи нэгъуэщӏыр зэрыпсри къолъытэф. Куэдщ мыпхуэдэ деталь. Абы папщӏэ еджакӏуэхэм куэд къахузогъанэ. Зы къудамэр макъ псалъэм къыщӏэддзэу псалъэм папщӏэ абы теухуа щапхъэр къыщытхькӏэ, щапхъэу къэдмыхьахэри еджакӏуэхэм къахуэнэурэ докӏуэ. Ирикӏуэр ирикӏуэфынущ. Нобэ компьютер щыӏэщи, мы ӏуэхухэри гугъукъым. Мо зы щӏэупщӏэныгъэ сиӏэщ, зы ӏэмал иӏэу щытмэ. Зы лекция дгъэхьэзырыфыну пӏэрэ? Мо иджыри псалъэ куэд уиӏэщ, псалъэ дахэ, псалъэ куу, мы философием теухуэу. Зы пщыхь тщӏыфтэмэ, мо уи гъусэуи. Уэ ущӏэкӏуу мо лекция хуэдэу апхуэдэу пщыхь дгъэсэбэпыну пӏэрэ, зэдгъэпэщыну пӏэрэ? Апхуэдэу уеплърэ? Фызэрыхуейщ, сэ сыхьэзырщ мыпхуэдэу. Мо нэщӏ мазэм Конференс хуэдэу жыпӏэурэ? Уэ ущхьэхуэу, мо нэхъ лексикэ, лекция, лекция хуэдэу Зы программ сэ сыгъэхьэзыру. Нтӏэ, мы нэщӏ мазэм мы нэтыныр догъэуври, нэгъуэщӏ нэтынхэр щӏэддзэнущ, ауэ уи гъусэу мы пщыхь хуэдэу тщӏыфтэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунт. Псалъэр мыбдеж ирикъукъым ди нэтыным. Мо нэхъ щхьэхуэу уэ ухэхыу ар деплъын хуэму. Тэмэм. Ауэ, дауи, тхылъхэр щыӏэщ. Сэ мы тхылъхэм ихьахэм теухуауэ нэгъуэщӏ къыпысщэн щыӏэмэ, къыпызощэр. Ауэ мыгурыӏуэгъуэу упщӏэкӏэ гурыӏуэгъуэ хъуныр нэхъ щхьэпэу солъытэ сэ. Абы папщӏэщ упщӏэкӏэрэ тхьыныр нэхъ къызэрысщтэр. Иджы сытым теухуауэ, нтӏэ, нтӏэ ари къэвгъэунэхуи, зы закъуэм, зы ӏэнатӏэ закъуэм теухуауэ дыпсэлъэнщ. Фӏы дыдэт. Хуэдэу Ар сэ къыхэсхын, фэ къыхэфхын, ар деплъынщ. Хъарзынэ, упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу. Нтӏэ, ди жагъуэщ, ауэ нэтыныр и кӏэм деж нэсащ. Тэмэм. Ӏейуэ си гуапэ хъуащ ныщхьэбэ зэман зэруиӏам щхьэкӏэ куэду гуапэ дыдэ псалъэ дахэр къызжепӏахэр, мо гупсысэ дахэхэр, мо философие хэплъхьэр. Ар сэ езанэу сытхауращ пэжу жысӏэнщ, ауэ си гум хэлъу щытщ, яни адыгэбзэр философие бзэщ, гупсысэ бзэщ. Аращи, ари ар дахэ дыдэ жыпӏахэщ псори. Тхьэразэ къыпхуэхъу, уи лэжьыгъэ дахэр Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, ӏуэху дахэ. Аразы къыпхуэхъу. Къыхыхьа псоми сэлам гуапэ яхузох. Пщыхьэщхьэфӏ ухъу. Нтӏэ, Тхьэразэ къыпхуэхъу, ди нэтыным еплъахэм псоми сэлам ехыжынщ. Упсэу. Хъеркӏэ дыхуэзэжынщ. Узыншэ. Узыншэ щыт. Нтӏэ, мис ди жагъуэщ, ауэ нэтыныр и кӏэм деж нэсащ. Тимур къытхуэгъэгъу, упщӏэ дахэр уиӏэщ, ауэ зэманыр тхуэрыкъуакъым. Ауэ Тхьэм жиӏэмэ, иджыри ди хьэщӏэм и гъусэу зы пщыхь тщӏыфтэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунт. Псори къыджиӏэу. Жиӏэфынум, ауэ псо, яни, тӏэкӏу фӏэчыгъуэ зэман иӏэу щытмэ, ар ди гуапэ дыдэ хъунут. Нтӏэ, ди нэтыным еплъахэм зэрыжысӏам хуэдэу, мы нэтыныр, мы пшыхьым, ар иужьрейращ, мы сезоным и иужьрейращи, нэщӏ мазэр къохьэ, нэщӏ мазэмкӏэ сынохъуэхъу псоми, Тхьэм къабыл ищӏ фи нэщӏмэ, нэщӏынуми, фи нэмэзри, фи гьибадэтри псори Тхьэм къабыл ищӏ. Нэщӏ мазэм дызопсэху, ауэ нэгъуэщӏ нэтынхэр едгъэкӏуэкӏынущ Тхьэм жиӏэмэ. Ара, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, икӏэм деж ди хьэщӏэхэр псори ди гъусахэм феплъу мы видео кӏэщӏ. Тӏэ, адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм дигъэтэ. Узыншэу фыщыт, иджыри сезон ещанэм щӏэддзэм Тхьэм жиӏэмэ, хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ. Узыншэу фыщыт.